Mejuah-juah senina ras turang, selamat wari Minggu man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan i bas penemanina geluhta sada minggu si lepas, enggo ka kita sehat-sehat, seh bas paksa enda kerinana kita banci tetap muji Tuhan i bas kegeluhenta. I bas ope menaken ibadahta, mari sipenangkih pujin man Tuhan, nyanyi dan bersoraklah. Kerina turang ras senina. Kata pengalo-ngalo i bas kebaktinta minggu enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu senina turang kami si ngikuti kebaktin i rumahta masing-masing nari, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Lit piga-piga penekanen momo man banta senina ras turang. Si pemena, runggun ngataken selamat ulang tahun untuk ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun i bas sada minggu si lewat, bage pe i bas sada minggu si reh enda. Tuhan tetap si masu-masu i bas pertambahen umur bage pe i bas pertambahen usia perjabun. Si peduaken, runggun ngataken bujur man bandu senina ras turang si enggo nehken persepuluhen ntah pe pengataken bujur si enggo siserahken ku runggunta. Tuhan tetap si masu-masu kam senina turang kami. Si peteluken, man kita kerina perpulungen si langa nehken persembahen kolekte i bas kebaktin-kebaktinta si enggo lewat, enggo banci siserahken ku runggunta arah rekening bendahara, ntah pe banci siserahken man pertua diaken i bas sektorta masing-masing. Berita i bas diakonia nari, sangana i bas masa perobaten Nora diaken Bapa Dimi Purba. Tuhan tetap si nambah-nambahi kesabaren, gegeh, terlebih kiniteken i bas ngadapi penakit enda. Janah sitotoken gelah senina turangta enda banci lampas madan. Untuk kelengkapen kerna perdalanen gerejanta banci sibaca i bas momonta si enggo ikirimken arah grup WA-nta masing-masing. Sibarem momo man banta. Kata penaruh i bas kebaktinta minggu enda, mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e. Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdadanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage, arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta. Sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Tuhan memberkati. Man perpulungen, mari ras-ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 339, bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. Jumpa ras Dibata. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Yesus Kristus si pengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutung bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitap Ende-enden nomor 420. Perpulungen kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken. Bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai kerina anak kuta harus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi, lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i ja pe kam tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 217. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng. Siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 76. Asa bancina, mari perpulungen kita tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si perlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 320. Susah ntah senang gia i bas geluh enda, amin kita bas perbeben ernalem man baNa. Geluh bas tungan malem ateta si begiken pedahNa. Mindo gegeh ras pasu-pasuNa iberekenNa man banta. Aminna la lit mesera gegeh iberekenNa, tetap ernalem man baNa idekah geluhta. Mejingkat kam ndahiken dahiNa, selamat tiap ukurta. Sangap kalak si rembak ras Ia, terpujilah gelarNa. Perpulungen kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, Roma 12 ayat 1 seh 2. Bagenda Kata Dibata. Lagu Langkah Kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata, alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sope denga sialoken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji, isembah, ikataken kami bujur tetap man baNdu, o Tuhan. Malem ate kami, i bas kami tetap banci ndalani wari-wari kami. Kegeluhen kami rehna i bas Kam nari, rikut kerina si lit i bas kami pe enggo iaturkenNdu guna kiniulin kami. Terlebih i bas wari sendah enda, ipejumpakenNdu kami i bas kami ersembah muji gelar Tuhan i bas kebaktin Minggu kami. Enggo kami muji Kam, idengkehken kami sada bagin kataNdu genduari ersikap kami, o Tuhan, lako banci ngaloken pengajaren Tuhan. Kerna uga kami arusna ersembah ngataken bujur man baNdu. E maka ngerana Kam pakeken kemahenNdu, ajari, kuasai, bereken pengertin man kami erpalasken KesahNdu si Badia. Kam si erkuasa nandangi kemahenNdu si dem kekurangen, gelah i bas ia erbelas, dem sura-sura Tuhan isehkenna. Enggo kami sikap, o Bapa, ngerana Kam. I bas Jesus ertoto kami. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Adi kami lit sada salam rusur si pake kami, salam sehat Indonesia. Senina dingen turang si nikelengi Tuhan, i bas wari Minggu enda isuratken i bas Kitab Bilangen 15, menaken ayat 17 seh ku bas ayatna si pe-21-ken, enda iogeken man banta kerina bagenda. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi tasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga irik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si tasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, menaken i bas invokasio nari, lenga invokasio, votum ras salam, ogeken kami gia mulihi man banta. I bas votum ras salam ikataken bagenda, kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Si ate kami garis bawahi kami man banta e mekap, penampat man banta adi kami pandita man bandu ning kami. Penampat man banta reh i bas Dibata, ise Ia? Si erkuasa mereken ulih pendahinta. Ertina, ntah kai gia lit bas kita, ntah kai gia pendahinta, tentu ateta i bas kita ndahiken dahin i tengah-tengah kegeluhenta lit ulihna. Kepeken arah kai si enggo sibegi, ulih e la kepe bekas kebeluhenta. Ulih e la kepe sebagai balas jasa dari apa yang kita sudah lakukan. Tapi ulih e, e me kap pemere si isehken Dibata man banta. E sada. Si peduaken, nina ndai jenda, i bas gelar Jesus Kristus si mpengasup kita ntah kam mpersembahken kegeluhenta ntah kegeluhenndu. Ternyata yang kita persembahkan enda dihubungken ras pengogen si pertama. Paulus ngatakenca maka, "Labo endeskenlah senndu, labo endeskenlah mobilndu, labo endeskenlah isi dompetndu, tapi endeskenlah dirindu." Pernah i bas sada diskusi perpulungen si nikelengi Tuhan, "Pendeta, di GBKP kok masih ada sih persembahan perpuluhan? Sebenarnya yang mana yang benar?" Da kam nggo rulut-ulut. Persembahan yang benar itu yang mana? Perpuluhan itu kan zaman Perjanjian Lama. Kita kan nggak hidup di zaman Perjanjian Lama. Reh ningku bagenda. Me ogendu Pustaka Si Badia, aku kupake Roma 10:2 enda. Roma 10:2, gendek-gendekna, "Endeskenlah kulandu, maka banci kam erdahin." Kai si pakendu? Kulandu. Maka banci kam rukur. Kai si pakendu? Kulandu. Maka banci kam engkanting si mberat-mberat, mbaba si mberat-mberat, kai si pakendu? Kulandu. Genduari me labo ikataken, "Endeskenlah si nihasilken kulandu." Tapi endeskenlah kulandu, berarti ketika mempersembahkan diri, kita mempersembahkan juga apa yang kita miliki yang berasal dari diri kita. E maka alu bage persembahenta perpuluhen denga. Lanai perseratusen kade-kade. Persembahan kita, persembahan perseratusen kerina, si nasa lit. Memang lit tamaken ku durung-durung, lit tamaken bas PJJ ras si debanna. Tapi itu pemahaman-pemahaman tentang konsep keutuhan dari sebuah persembahan. Dasarna ndai enggo jelas, erkiteken Dibata si mereken si mehulina man banta. E maka reh nina ndai, i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Berarti, apapun yang kita pergunakan di dalam kehidupan kita, itu adalah bahagian dari persembahan. Kai pe. Ih, Pendeta, uga dibage, uga dibagah, la ngena ate Dibata, persembahan, lang. Tapi apapun, adi bas ukurndu si bersih nari, adi bas ukurndu i bas kam ngataken bujur nari, itu adalah persembahan. E maka, adi ngerana i bas wari sendah enda kerna konsep persembahen, situhuna lanai jadi penungkunen man banta me bage perpulungen. Kam si rumah denga ue nindu min. Bicara ue nindu kubegi nge. E maka lanai jadi persoalen min. Enda la kam lam bagenda rusur. Pandita, pertua, diaken, ih, momon meling kami rusur bandu. Engkai? GBKP enda dekam. Ih, uga ka GBKP enda? Haiya, GBKP ya, sikik-sikik persembahan, sikik-sikik persembahan, sitik muit persembahan, sitik kemuit persembahan. Ih, adi enggo tehndu kerna persembahen, labo sitik muit erkesahndu e pe persembahen. Alu bage kan nggak jadi persoalan lagi kan? Gua pengumben. Adi lanai jadi persoalan me bage. Aturna min, kenca khotbah enda, si lenga denga mereken perpuluhen, enggo berekenna perpuluhenna. Si lenga pernah ngataken bujur, pasti enggo menggep pengataken bujurna. I ja nari pandita, kakak rusur jadi penungkunen, ja nari. Ja nari ningen enggo jelas ndai Dibata nari. Dibata nari. Aku lit kubegi, labo kubegi, kita pe sieteh nge sada ende-enden. Nginget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin. Nginget perkuah Dibata si mbelin. Enda ndai bas votum ikatakenna. E maka da kam, adi kuan-kuan si adi sibandingken ras genduari situhuna lanai bo lako. Adi la kin kuban, adi la kin aku erdahin, adi la kin curcur panasku e, kai banci kubereken? He, aku. Adi aku ngatakenca, sope denga tehndu kai si man berenken, enggo leben ibereken Dibata kai si man berenkenndu. E maka pakeken Kesah Si Badia e. Pakeken Kesah Si Badia belajar berhikmat untuk mencari apa yang Tuhan inginkan, apa yang Tuhan suka, apa yang Tuhan rindukan dalam kehidupan kita ketika kita mempersembahkan syukur bagi Tuhan. Ajarina kita. Enda gundari kusungkun kam ya, aku da kam nungkun-nungkun saja gundari e. Kusungkun kam, Kesah Si Badia nge si ngajari kam mereken persembahen, ntah kesahndu nge si ngajari kam? Adi Kesah Si Badia, aku sada contoh kitik-kitik saja ate kukataken man bandu. Adi Kesah Si Badia kin si ngajari perpulungen e mereken persembahen, bage bukana dompetna baik si dilaki ntah si diberu kam, biasana adi si dilaki labo mekapal-mekapalsa, tapi adi si diberu da kam, kapalen dompetna si isina. Kapalen dompetna si isina, bage bukana, kusungkun kam. Adi memang Kesah Si Badia, nena mis si mehulina apai isina bas. Nena apai si mehulina bas, e maka i bas Kesah Si Badia sungkunna, enda nge si mehulina Kesah Si Badia, ue nina. Tapi adi kesahndu pakendu, rugi. E rugi, me bage. Bayangken kapndu kai ka jaman Covid enda. Kai pe mesera man daramen. Ya, jaman-jaman Covid enda da kam tantangen seberatna. Enggo lako ka cakap si adi terakap. Sitik kal pe terakap. Tapi ate kami ngatakenca man banta kita kerina perpulungen, bas Dibata labo lit kata terakap. Bas Dibata la lit kata terakap. Engkai? Sebab ndai pe i bas pengogen bagian invokasio ikataken, bage terjadi kelenglengen, dung kenca kelenglengen italangi Nuah bahterana, yang pertama sekali dia lakukan adalah mempersembahkan syukur bagi Tuhan. Covid 19 enda 3 bulan denga, dalan 4 bulan denga. Me bage, nggeluh denga kang kita jamanna new normal genduari enda. Nuah keri si doni ndai. Lep-lep kerina. Kai pe la lit, si tading i bas ie ngenca. Oleh sebab itu yang saya mau katakan, mempersembahkan syukur bagi Tuhan bukan dari apa yang tidak ada, tapi dari apa yang kita miliki sampai sekarang. Kai nari si lit bas kam, apalagi yang kita miliki. Anggap saja zaman sekarang ini pada bas paksa genduari enda sangana pintu bahtera ndai si talangi. Kai si lit bas kam, baba si e endesken man Tuhan. Jadi jangan katakan, "Nggak ada lagi yang bisa kupersembahkan." Lit denga, khususna kam Moria. Kam Moria enda da kam mbue buni-bunindu. E maka da kam asal nungkunkenca perbapan Mamre man bandu, jabapndu lenga denga tehndu penungkunna, la lit. Mis nge la lit. Labo la mehuli, mehuli nge, sebab kueteh nge. Nora pe bage kang. La lit nina. Tapi da kam bage kuasak, kuasak, kuasak kunen. Ih, kuakap kam pe lit nge gantang-gantang, me bage Moria. Lit nge buni-bunindu. Masih ada yang kita miliki. Persoalannya adalah seringkali kita mencoba sembunyi di hadapan Allah seolah-olah kita tidak punya apa-apa lagi. Hari ini kita bongkar itu. Masih banyak yang bisa kita persembahkan kepada Tuhan. Janah i bas si enda me Nuah bage talangina iberekenna persembahenna. Bage ka pe isehkenna man kalak Israel, "Adi enggo kam pagi seh i bas taneh si kupadanken e, inget maka kubaba kam ndarat i taneh perkawanen nari, kubaba kam ku sada ingan, i ja ingan e sampur dadih ras tengguli." Berarti sebelum manusia mampu merencanakan, Tuhan sudah siapkan. Lalu kalau sebelum manusia bisa berbuat apa-apa, Tuhan sudah berbuat, me oratna nge kita ngendesken pengataken bujurta. Pantas sekali kita memberikan persembahan kita. E maka senina dingen turang, ikataken Dibata man Musa, "Ajarken man bangsa Israel e." So bangsa Israel enda, ntah pas kal kita turunen dami, mekeng, mesera man ajarenken. Ngajar jago kerina. E maka da kam, adi ngerana, banci mesera siakap, tapi adi ngeranai, banci la keri-kerin. E kalak Karo. Beluhen ia ngajari asang iajarken. Sendah kam kuajarken. Kai nda ikatakenna? Kataken man kalak Israel, maka itehna ise si erbanca ia nggeluh, sekali nari garis bawahi. Supaya mereka tahu siapa yang membuat mereka hidup. Siapa yang memberikan roti yang bisa mereka olah itu. Yang memberikan itu adalah Allah. Teringat aku sada suku, suku Bali. Ya. Aku pernah piga-piga bulan tading i Bali. Dalan-dalan aku bas Bali ah ndai. Kai si istimewa? Ternyata, maaf kalau saya katakan, orang Bali justru lebih Kristen dari orang Kristen. Ntah salah gia akapndu. Dari sikapnya ya, bukan imannya. Dari sikapnya. Masalah iman itu urusan mereka. Kinitekenna, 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 kinitekenna. Tapi ate kami ngatakenca, ia dung kenca erdakan e, dung kenca nggulai e, pangkapndu ia man, lang. Dia akan ambil apa yang dia masak. Dia akan ambil itu, dia akan bawa. Adi jah lit ingan pemujanna, ingan ersembahna, lit batar-batarna. Ku je lebe babana. Perbulangenna pe la banci man, sebab perbulangenna kang si jadi imam, e da kam. E maka bis buat perbulangenna, adi la kin kari perbulangenna si ndehara wakilkenca. Buatna mis tamana kai si dakanna, mis tamana ku batar-batar ndai. Ertoto ka ia je, kuakap da kam bicara sungkun erkai kami ngataken bujur. Ngataken bujur sebab lit denga si man tanggerenna. Ngataken bujur sebab lit denga si man panganna. Janah mindo maka dikune enggo kenca dung ia kari man, lit gegehna lako nerusken kegeluhenna. Orang Israel itu yang diajarkan oleh Musa. E maka da kam bas pertoton manta gia kai ninta. Bapa, enda man kami. Pasu-pasu pangan ras si demen enda. Banci mereken gegeh si mbaru man kami. Me bage, man kadendu gegeh e, kape. Man kadendu gegeh e, maka pindondu gegeh si mbaru man Tuhan. Tentu ndalanken si mehuli si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenta. Ya. E maka i bas wari sendah enda, dahulukan Tuhan, karena sebenarnya Tuhan sudah mendahulukan kebutuhan kita. Dahulukan Tuhan, karena Tuhan sudah terlebih dahulu memberikan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. E maka me pas nge, ula aru atendu kerna kegeluhenndu. Si man tangkelenndu e, adi rikutken kata Dibata e, lokok nari man tangkelen pe. Tangkeli saja wari sendah enda. Wari si enggo lepas peturut ia enggo mentas. Wari si pepagi la man tangkelenndu, pagi lit kang si man tangkelen nina. Tapi adi kami ngukurisa hidup ini, ketika kita bersyukur pada Tuhan, Tuhan sudah lebih dulu menyelesaikan persoalan-persoalan kehidupan kita. Tinggal bagaimana kita memaknai itu. Gelah alu bage adi ikataken Tuhan pe man kalak Israel, bereken persembahen si khusus. Situhuna bas wari sendah enda daka Minggu Kerja Rani kita. Minggu Kerja Rani saja ngerana-ngerana kami ras BPMR ras panditanta, uga nge kam pengumben, ndigan nge kerja rani, ermomo kami pagi pandita saja kataken numan perpulungenta, maka i bas paksa kerja rani e, igejapna min maka ia ipasu-pasu. Igejapna maka ia ipasu-pasu Tuhan. Janah pemere Tuhan. E maka kuda kam kukritisi lagu sekolah minggu, sentabi kal aku man bandu kam perpulungen pengumben, ntah ndekenndu denga si e. Persembahan kami sedikit sekali, kiranya, dah kami lagu sekolah minggu si nai e. Aku lanai kuajarken man anak sekolah minggungku. Ya, ndai dah kam sentabi, aku dah kam ersentabi lalap ende. Ngajari kita kalak Karo enda nggo medegil lebih perdegilda. Mejekat, ndai lebih jekatna. Persembahan kami sedikit sekali, cege kiranya Tuhan suka ninta ka. Ih. Kam kal gia dah kam, lit anakndu, enggo, lit anakndu, kam kasih mere ia, bereken kasih kitikna kal man bana, ngena kap anakndu e? Lang. Bage kang situhuna. Tapi suruh min ia milihi. Dibata pe bage min, kai kapndu si pantasna kubereken man bandu Tuhan, kuakap Dibata pe ngena atena kita. E maka bas wari sendah enda minna gia la kita erbahan persembahan kerja rani, tapi mari kita persiapkan diri kita. Janari kita rani arah pendahinta, kai deba pendahinta, katakan bahwa setiap pekerjaan yang kita lakukan di sana ada peran Tuhan. E maka, sebab kerja rani enda pe mbue kang macamna bas gerejanta enda. Kami lanai kap rani pandita, rani ningen adi marenda me gandum, anggur, page, ntah kai deba, genduari me lanai kami erjuma. Dari mana kita Tuhan hidupkan dalam kehidupan kita, em peranin. Adi bas kantor kam, ulih erdahinndu bas kantor ah je kam rani, e jumandu. Adi perbinaga kam, lit lakona binagandu, e jumandu. Adi kam kontraktor, lit ka je datndu ulihna, e jumandu. Kam si lawyer-lawyer ena, adi lit datndu ulihndu, jena jumandu. Dari semua tempat di mana kita kerja, itu adalah ladang kita, dari sana Tuhan memberkati kita. E maka, kai nina ndai? Ban lebe persembahen si khusus man bangku. Adi khusus banci meros, sungkun kam ya. Adi gelarna pe persembahan khusus, banci kin meros sibereken? Apakah bisa kita sembrono memberikan persembahan? Adi ntah apai kam marenda si pernah anak perana, ih, apai kam marenda si pernah anak perana ningku ka. Adi naki-naki kam, lit kenca atendu pemerena, pemerendu me bage. Me bunga mawar pe macam-macam nge bunga mawar e. Ya. Biasana dakam putikindu kang durine lebe. Ya, melinang bandu tangke mawar e. Bicara lit pe bekas-bekas durina, daramindu ka apai kapndu si mbirlap-irlapna si sikapna me bage. Naki-naki anak kalak pe tehndu mereken bunga si mejilena. Mindo bas Dibata si mereken kegeluhen, kenapa kita tidak bisa berikan yang terbaik? Hari ini Tuhan panggil kita. Bukan sekedar mempersiapkan. Memang paksana genduari kita mempersiapkan. Tapi ketika kita memberikan persembahan, yang kami katakan, apapun yang kita mau berikan itu, sesuatu yang berhargalah dalam kehidupan kita. Adi labo kapndu meherga pemerendu e, adi kami ngatakenca itu belum persembahan. Lit sada panditanta genduari enggo pensiun pandita ndai. Adi lenga kin berat kapndu ersembah e, rukur kam nina. Adi lenga kapndu berat mereken persembahan e, rukur saja kam lebe nina. Tapi adi enggo mulai kam ertimbang, pantas nge igalang sekap e, tapi e buatndu, berarti ada persoalan yang sudah kita selesaikan. Kita sanggup mengalahkan tantangan itu. Memberikan persembahan juga bahagian dari pergumulan hidup. Memberikan persembahan juga bahagian dari mengalahkan tantangan dan godaan setan. Me bage, ajuk-ajukna kin kita rusur. Aula, galang sena, aula, ia enda saja. Hari ini saya mau ajak kita, Lang pe da kam kunen penggumbene enda gundari da kam. Adi la kin bekas pasu-pasu Tuhan ndai lo kap bagenda jilena pe, me bage perpulungen. E maka mari, hari ini, kalau kita merasa sudah baik memberikan persembahan pada Tuhan, tingkatkan lagi persembahan kita. Tapi adi lenga, pakena gelah uga reh ulina. Enda maka kami si banci sehken kami bas wari Minggu enda, i bas kita nehken persembahan si khusus man Tuhan, karena kita adalah ciptaan yang spesial, berarti ucapan syukur kita juga pada Tuhan adalah ucapan yang spesial juga. Endeskenlah kulandu jadi persembahan si nggeluh, si ngena akap Tuhan. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur o Bapa, i bas kata si enggo banci sehken kemahenndu, lang ia gedang kata enda isehken Tuhan si masu-masu, gelah i bas kami nggejapken pemere-pemere Tuhan, igejapken kami ka, lit je utang kami, lit je tanggung jawab kami, maka harus Kam ipelebei kami i bas kegeluhen kami. Gelah alu bage Bapa, i bas kami banci ngendesken kegeluhen kami, ntah pe milihi bagin-bagin si mehulina si endesken kami jadi persembahen kami. I je teridah uga kami ngasup ersembah ngataken bujur i bas Tuhan enggo leben masu-masu kami. Bujur i bas kataNdu, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si ngundang nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. I bas kita ngendesken persembahenta rende kita Kitab Ende-endenta 385 ayat 1 ras si peduaken. Babalah persembahen si merindang ku adep-adepen Dibata. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia. La tetap rena pasu-pasuNa man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. La tetap rena ka keleng ateNa ras lias ate ngamahna. La tetap rena ka pasuNa segedang-gedang juga. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. I bas kami tetap ngaloken kiniulinNdu i bas kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda pe tetap ibereken Tuhan kesempaten man kami lako ersembah ngataken bujur. Enggo ipakeken kami i bas penggejapen si mbagesna kerna kiniulin Tuhan nari. Mekuah atendu alokenndu pasu-pasu persembahen kami. Jadiken enda tetap jadi persinget man kami, kerna uga belinna perkuah ate Tuhan si nialoken kami. Janah jadiken pe persembahen kami bagi bo si merim si erguna i bas kegeluhen gereja Tuhan guna kemulianNdu ras kinirsadan kami perpulungenNdu. Bujur o Bapa si tading i bas kami pe. Alu pengajari KesahNdu si Badia, ngasup kami makeken sentudu ras peraten Tuhan. Bujur o Bapa, i bas paksa enda pe, i bas masa-masa COVID-19, si lenga denga iteh kami katawari ngadina, tapi sieteh kami kekelengen Tuhan la kap erngadi-ngadi man kami. E maka tetap kami erpengendes kerna perdalinen kegeluhen kami, perdalinen kegeluhen gereja Tuhan pe. Bapa, i bas wari-wari si bentasi kami, kesehatan kami, pendahin kami, perukuren kami, i bas kami erpengendes man Tuhan, tek kami Tuhan jaga kawali kami. Bujur Bapa i bas kekelengenNdu. Bage pe i bas kerina kegeluhen gereja Tuhan, baik kebaktin minggu kami, perdalinen PA, PA ras PJJ kami, adi kerinana ilakoken kami alu makeken teknologi si lit, i bas si enda pe la ngurangi kerna kinirsadan kami. Tetap Tuhan masu-masu, seh i bas paksana banci ka pagi normal mulihi lakoken kami aktivitas gereja kami. E maka Bapa, Kam tetap si masu-masu kerina kemahen Tuhan, pandita, pertua, diaken emeritus, pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu. Tetap ia ermeriah ukur alu ngupayaken pelayanen-pelayanen si terbaik rikutken paksa si lit genduari enda. Gelah arah si enda pe malem ate perpulungenndu, terpuji gelar Tuhan. E maka Bapa, tetap persadaken perpulungenndu ras kerina si ngelai kami tengah-tengah gereja Tuhan. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe iendesken kami tetap kegeluhen senina turang kekelengen kami, si lit i bas paksa proses penyembuhen kesehatan, ntah pe i bas paksa perawatan kesehatan, i bas kerina si lit enda, o Tuhan. Ku Kam kami erpengendes, tambar istirahat, pengadep-ngadep keluarga, i bas kerinana jadi tan Tuhan nehken pasu-pasuNdu, gelah tambah kesehatan kerina kekelengen kami enda. Bage pe si berulang tahun si ermeriah ukur, i bas ulang tahun perjabun ntah pe ulang tahun ketubuhen, enda pe endesken kami kegeluhenna man baNdu, Bapa, tetap keriahen ukur e masu-masu ngarak-ngarak kegeluhenna. Tambah umur, tambah pengarapen pengertin kerna pasu-pasu Tuhan. Bage pe Bapa, perpulungen Tuhan, si nehken persembahen pengataken bujurna, si nehken bagin perpuluhenna, i bas ia tetap nggejapken pasu-pasu Tuhan. Tetap itambahkenNdu kiniulinNdu, gelah ertambah-tambah pengertinna kerna pengarak-ngarak Tuhan. Perpulungen-perpulungen Tuhan si erbebe denga ia, uga cara nehken persembahen, arah begina kata Tuhan, tetap ukurna nehken kai si lit i bas ia jadi pengataken bujurna. Tek kami, Bapa, maka Kam pe engkelengi bangsa negara doni enda, khususna kerna bangsa negara kami, pemimpin-pemimpin kami i pusat nari seh ku daerah, khususna tenaga-tenaga medis, i bas upayana lako banci ngentasken COVID-19 enda, alu erbage-bage upaya, alu erbage-bage cara Tuhan si masu-masu, gelah lit ertina perjuangenna. E maka kami pe si jadi bahagian i bas kegeluhen bangsa ras negara enda, ajari kami pe matuhi kerina protap si enggo lit, gelah alu bage enda pe nampati guna banci reh lampasna COVID-19 ngadi i tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, tek kami Kam si masu-masu kerina si berupaya lako banci nehken si mehuli, engkelengi tinepa manusia si terpapar Corona 19, ODP, PDP, OTG, i bas kerinana pejuang-pejuang medis enda ipasu-pasu Tuhan pe. Bujur Bapa, adi kentisik nari seh kami ku ujungna perjumpan kami i bas kebaktin kami. Jenari kai pe aktivitas kegeluhen kami, ajari kami tetap lako patuh ndalani kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Gelah alu bage sehat daging kula kami, meriah malem ate kami tetap ndalani wari-wari kami. Bujur o Tuhan, enda me pertoton kami, aloken persembahen kami, sempurnaken o Bapa, reh kami ku Kam, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, radu ras kita kerina tedis sisehken perpadanenta man Dibata i bas ngujungi kebaktinta. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, o Tuhan, ngikutken pendahNdu, alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamin geluhku ras isi jabungku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jabapta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Si pegegehi perpadanenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta 334, sada ras si peduaken. Tuhan, Kam si empuna geluhta, gegelta Ia si merekenca, kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si jujurkenca. Ia kap erbanca kita ngasup, tetapna man Ia kita ngarap. Ersusa berena serpah kula, tendi kula mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna, lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kal min pera. Kune riah ukur kita jumpa, nehken bujur ula kal lupa. Bagi si niajari Tuhan Yesus, ras kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, Sehlah min peratenndu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere min kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dor si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Shalom, salam sehat Indonesia. Kebaktinta enggo dung, bengket kita ku paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin.